Syalom ras mejuah-juah man kerina kekelengen kami i bas Tuhan. I bas kita ibereken gegeh, semangat si rehna i bas Dibata nari, tetap nge enda sibereken si terbaik man Tuhan. E maka i bas kita makeken ras ngangkai katana enda. Mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, man bandu kam kerina orang tua kami, gelah banci i bas kita mempersiapken dirita menyongsong PA Saitun minggu enda, ibereken Tuhan kengasupen man banta kerina. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa, i bas keleng atendu si mbelin, erpengarapen kal kami Kam si ngajari kami. Pepanken katandu e ku bas kegeluhen kami, gelah lit gegeh kami guna ndalankenca. I bas Kristus kami ersikap ras erpengendes. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab Masmur 91 ayat 14 seh ku bas ayat 16. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Nina Tuhan, "Kalak si engkelengi Aku, Kukelengi kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si mpermuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna dingen Kukelengi ia." Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, janah tema si ipeseh man banta e me kap, umur si gedang pemere Dibata. Mejuah-juah ras syalom man kerina kam orang tua kekelengen kami. Kekelengen Dibata si ialoken kita, e la lupa kita guna banci siinget, sipakeken, siaminken kerina kai si iberekenNa ku bas kegeluhenta enda. Sebab kai pemere Dibata man banta, labo enda sura-sura Dibata sipakeken rikutken uga siakap meriah. Tapi i bas kita makeken ras ngaloken pemere Dibata e, lit nge enda gegeh ras kepentaren si ibereken Dibata guna banci sidalanken sura-surana, sialoken ia jadi ulu gegeh i bas kegeluhenta, si ngaturken kegeluhenta guna nggeluh i bas keterkelinen si ibereken Dibata man banta kerina. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami. I bas kita ndalani kerina kegeluhenta, usur kal sibelasken panjang umur, sehat selalu, apalagi ka i bas momen ulang tahun. Jadi belas-belas enda enggo jadi sada hal si semal, si belasken, si isuraken dingen si arapken kita nggeluh i bas doni enda. Kerina kal kita merhat umur panjang, apalagi umur panjang si ibereken Tuhan e, megegeh ka kita, la ka akapndu sakit, ternikmati kita ka akapndu nggeluh enda, me malem kal ateta, me bage ia. E maka umur yang panjang itu tentu erpalasken kebenaren kata Dibata e, lit sada pedoman kegeluhen si banci ibereken Dibata man banta, gelah sipakeken, gelah enda ka sumber kekuaten man banta i bas kita ndalankenca. Kekelengen kami kam kerina orang tua kami Saitun. I bas kita memasuki PA Saitunta minggu enda, sada hal si ipersingeti man banta e me kap, adi sipepayo erpalasken kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda e me kap erpalasken Masmur 91. Adi sioge saja pe kata enda man bandu kam kerina nande bapa turang ras senina, malem kal ateta re. I bas kemalemen ateta e teridah kal i je kuasa Dibata si mbelin, si erbahanca kemalemen ate la tertukur kita alu kinilitenta. Tapi kemalemen ate banci datken kita alu kiniteken nandangi Dibata. E maka mari sipepayo kata enda, gelah kai enda menjadi pesan penting guna sialoken i bas kegeluhenta. La kita kehilangan makna daripada pesan Alkitabiah, tapi dat kita nanamna uga kita nggeluh erkiniteken man Tuhan Dibata. I bas perikopta enda, lit telu poin si menjadi garis besar pemberitaan kata enda guna sialoken ras sipakeken. Si pertama lebe ayat 14, i jenda uga kita ibereken sada pengajaren persinget i bas engkelengi Tuhan Dibata. Engkelengi Tuhan Dibata berarti siikutken kai si iperentahkenNa ku bas kegeluhenta. Kai kin perentah Tuhan? Melala. Adi i bas padan si ndekah, melala kal perentah Tuhan menjadi kesaksin si iangkatken pemasmur enda. Salah sadana si kin enda teridah i bas kegeluhen pemasmur e me kap. Uga pemasmur enda njadiken Dibata e sebagai ingan cicio. Ingan si erbahanca ndatken keamanan, ketenangan, keteduhan hidup bagi kai si isaksikenna ayat 14 enda. E makana i bas ia ngataken Dibata e ingan cicio, berarti enda igejapkenna bahwa kekelengen Dibata e menjadikan jaminan yang pasti dalam kehidupan pemasmur si erbahanca datna ketenangen, datna gegeh, datna kemalemen ate. E makana icidahkenna i bas kegeluhenna, engkelengi Dibata e ngasup ngikutken perentahNa suari ras berngi menjadi perayaken kegeluhenna. E maka ise si engkelengi Aku, Kukelengi ka ia. E makana berikutna i bas ayat 14, kekelengen Dibata e tentuna membutuhkan pengakuan i bas kita manusia. Ise saja si ngakuken Aku, tentu Aku pe Kubereken perbahanenKu engkawali ia. Lit je iberitaken hubungen timbal balik. Selain daripada engkelengi Dibata, si peduaken e me kap ngakui Tuhan i bas kegeluhen. Pengakun pemasmur i bas kegeluhenna tentu iperhadapken ras situasi kegeluhen si enggo melala kal ibentasina. Uga ia i bas ngandalken gegehna, janah kerina e lasam, la lit gunana, siakaten gegeh Dibata menjadi sumber kekuaten man pemasmur, maka banci isaksikenna bahwa Dibata e i bas kegeluhenna menjadi pengakun si tetap, si menjadi sumber kekuaten, si erbahanca datna keselamaten i bas kegeluhenna. E maka tole kekelengen kami, ayat 15. Kita i bas kegeluhenta, kita butuh tetap erlebuh man Tuhan. Kesaksin pemasmur erpalasken ayat 15, erlebuh man Dibata. I bas si icidahken pemasmur i bas ia erlebuh man Tuhan, sada hal penampat si ialokenna i bas Dibata nari e me kap tupung pemasmur melala ngenanami kiniseran. I bas kiniseran si mberat si ialami pemasmur i jenda, jalan satu-satuna guna ndatken keselamaten dingen gegeh e me kap i bas Dibata nari. E maka erlebuh ia man Dibata, janah i bas ia erlebuh man Dibata secara totalitas kegeluhenna, ialoi Dibata ia. Dibata mbereken serpang pulah i bas kiniseranna, Dibata tetap nemani ia, Dibata tetap mulahi pemasmur i bas kerina perbeben ras kiniseran kegeluhenna. Ayat 15 enda mbabai kita pe. Kita erlebuh man Dibata labo erkiteken lit masalah ntah pe perbeben si mberat, tapi katawari paksa pe, baik dalam keadaan suka dan duka kehidupanta, kita tetap erlebuh, erpengendes man Tuhan. Sebab di luar persekutuan yang hidup bersama Tuhan, tidak ada apa-apanya kegeluhenta enda kerina. Pemabai pemasmur i bas kegeluhenna mbabai kita kerina, ngajuk kita, gegeh satu-satunya si ialoken kita, e me kap ketika dengan hati yang tulus, dibarengi dengan iman yang kuat kepada Tuhan, kita erlebuh ku adep-adepen Tuhan, mindo penampat, erpengendes man Dibata, ngataken bujur man Dibata, gelah kita kerinana ndatken sada perbahanen Dibata si menjadi kekuatenta kerinana. Bage ka pe i bas ayat 16, nande bapa turang ras senina. Ayat 16 enda iberekenna sada hal, e me kap jawapan daripada segala seruan, pengendesen, pengakuan, ras pe kekelengenta man Dibata i bas kegeluhenta. Ayat 16 enda ikatakenna, "Kubereken umur si gedang jadi upahndu, dingen Kukelini ia." Seh kal malemna ateta. I bas pemere Dibata enda umur si gedang e, Bukan hanya kita berbicara tentang jumlah beligan umur piga nge si gedang, tapi lebih terarah kerna uga kita menikmati kehidupan dalam pembebasan, dalam kekuatan, dalam sukacita si ibereken Dibata man banta menjadi milikta sebagai upah, ntah pe sebagai bentuk Dibata ngulihken ntah pe mbereken kai si iperluken kita i bas kita erlebuh man baNa. E maka i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, man bandu kam kerina orang tua kekelengen kami. Erbage-bage kecibal kegeluhenta nggeluh i bas doni enda, bagi kesaksin pemasmur si menjadi bahan PA Saitunta enda. Situasi si berbeda e mbabai kita kerinana la lit dalan guna nadingken Dibata. La lit dalanta lako banci kita ngatakensa enggo latih, enggo ngelabuh aku ninta. Ingat pemasmur mbabai kita wari enda. I bas kita ngikuti PA Saitunta, seberat apapun masalah pemasmur, i bas ia erlebuh man Dibata, i bas ia erpengendes man Dibata, pemere Dibata e erbahanca ia megegeh, bebas ras kuat menjalani kehidupan yang banyak sekali rintangan si inanamina i bas kegeluhenna. Kita pe bage. Umur si gedang e ipepayo rikutken uga kita erpengendes man Tuhan. Uga kita mensyukuri kehidupan yang Dia berikan kepada kita. Uga kita memaknai perbeben si berat e. Uga kita tetap tutus dingen erpengarapen man Dibata. Em kepeken umur si gedang ndai si ibereken Dibata man banta kerina. E maka adi labo kita erpengarapen, la kabo kita erkiniteken man Tuhan, kadeta pe lit la njamin kita umur kita panjang. Tapi ketika kita berserah kepada Tuhan, hidup dalam Tuhan, nggeluh ersada ras Dibata, enda me erbanca vitamin rohani si ialoken i bas Ia nari, erbanca sehat daging kulanta. E maka nande bapa kekelengen kami, aloken pergegeh i bas Dibata nari, aloken semangat i bas Tuhan nari, jadiken pergegeh si rehna i bas Ia nari, si erbanca sehat kerina daging kulata, termasuk otot-otot rohanita pe terjaga ras terjamin i bas pemere Dibata man banta kerina. E maka, i bas kita ngikuti PA Saitunta enda, lit ka dua si menjadi penungkunen ntah pe diskusi si orati i bas nomor si pemena. Oge mulihi Masmur 91 ayat 16. Jenari diskusiken kai nge maksudna, "Kubereken umur si nggedang jadi upahndu." Artina erpalasken kata enda, si pertama lebe, sedikit banyaknya perbuatan baik kita di hadapan Tuhan iperhitungken Dibata. Uga perjuangenta nggeluh tetap setia ngikutken pendilo pengarak-ngarak Dibata, termasuk i bas ngikutken kataNa, kerina lit ulihna man banta. Artina ka tole, kai si ibereken Dibata menjadi upahta adalah enda dalam bentuk umur yang panjang, ula enda sungkun umur berapa. Sebab Alkitab katakenna umur 70, 80 tahun enggo jadi kiniseran. Kerina enda bukan berarti berbicara tentang beligan tahunna. Hidup kita di dunia ini, umur yang panjang yang diberikan Tuhan itu, nggeluh kita ngenanami kiniulin Tuhan e menjadi sada hal erbanca malem ateta makeken pemere Dibata e. Menikmati anugerah Tuhan i bas kegeluhenta, lanai terbeligai kita uga belinna ras keleng atena e, si erbahanca nikmat kehidupan itu menjadi milik kita. Jadi upah si iberekenna e labo angka menentuken umur panjang, tapi hidup di dunia ini menikmati anugerah Tuhan ras penyertaanna e jadi sada penggejapen si mbelin ras gegehta guna sipakeken kita nggeluh bas doni enda. Jadi kekelengen kami, mari selama kita hidup di dunia ini ternikmati kita kegeluhen enda sebagai kemalemen ate ras keriahen ukur man banta kerina. Janah upah si ibereken Tuhan man banta, mbabai kegeluhenta ndatken kejuah-juahen, sehat, damai sejahtera, em upah si ibereken Tuhan man banta. E maka penungkunen nomor 2, adi bage kai nge harus silakoken i bas umurta si genduari? Si harus silakoken i bas umurta si genduari e me kap, tandana kita sudah dikasihi oleh Tuhan, hiduplah dalam kasih Tuhan itu. Kekelengen Dibata man banta, erbanca malem ateta, nggedang ateta nggeluh. E maka sipeduaken, kai ka harus silakoken erpalasken bahanta enda? Marilah i bas kegeluhen si ibereken Tuhan man banta. Kai pe si terjadi bas kegeluhenta enda, suka duka, susah senang, tetap mengaku dalam dirita, "Allahku hebat, Allahku luar biasa. Dibata dem alu keleng ate tetap njaga ras engkelengi aku, si erbahanca aku megegeh ndalani kegeluhen enda." E erbahanca sukacita itu tetap kita miliki. Dan yang ketiga adalah ula lupa erlebuh man baNa. Apapun yang terjadi bagi kehidupan kita, kataken man Dibata dalam sukacita kita, dalam dukacita kita, dalam pergumulan kita, dalam kesuksesan kita. Kataken man Dibata sebagai ungkapan rasa syukur ras pengendesen si tuhu-tuhu man baNa. Enda nari ngenca dahinta guna banci sipakeken i bas umur si ibereken Tuhan. Menikmati anugerah Tuhan, hidup dalam anugerah Tuhan adalah perbahanen Dibata si ialoken kita sebagai hadiah terindah i bas kegeluhenta kerina. Salam semangat man bandu kam kerina orang tua kami. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. PemereNdu penampatNdu jadi ulu gegeh kami. Sampat kami gelahna ngasup kami, nehken sura-suraNdu sebagai kekuatan jiwa raga kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.